amiguitas. Como ven, ya recién me bañé. Y ahora estoy allá jugando con mi slime gigante. Me mojé. Me olvidé que había echado agua. Y ya se me estaba secando. Que lo eché. Yo siempre ocupo este activador. Casi siempre. Pero antes estaba ocupando ayer o así, no me acuerdo cuál era. Estaba con una mucha gente. Llegaron entonces, me olvidé un poquito de la detergente porque me dejaron un slime de color, así que mejor me fui al supermercado y me compré este que es para hacer slime. Me lo encontré ahí por ahí y lo pagué con me traje. Sí, es así. No sé si me ven así. Ya ahí creo que me veo un poquito mejor. Aquí está mi slime, por si no lo ven. Está descontrolando, amiguitos. Escucho mucho. Miren, yo aquí estoy en mi baño y es un porque empiezo en muchos ojos. Aquí, no sé, me dice mucho por eso. Muere. Un saco de boxeo. Me manché un pantalón. Es que me acabo de hacer como si me manchara el pantalón. Voy a ponerle miedo. Bueno, no sé, quieres le meter por la cara, así que no sé. Ya. Aquí estoy. ¿Dónde está mi bolsa? Y mi mamá me quitó la cola fría. Ya no tengo cola fría para hacer el más slime. No. Ya, como mi slime sigue durita, le voy a echar más agua. Y desde ahora voy a hablar para que ustedes escuchen los sonidos que hace y todo eso. Y ahora voy a ver un poquito. Miren, no tengo relleno por usarle mucha agua, así que creo que voy a empezar a regar un poco de slime. Así que prepárense porque en cualquier momento yo voy a estar grabando.
Amiguitos, ahora voy a hacer la segunda parte porque creo que este video ya está quedando muy largo. Así que adiós, que estén muy bien, cuídense y suscríbanse a mi canal, El Mundo de la Diversidad. ¡Clac!